en a un papier par contre. Attention, le feu. Vas-y. Attends. Wouh, putain. Wouh. Oh, il fait demi-tour, j'en suis. Voilà, je rigole. On peut passer dedans. Est-ce que ça passe? Mais moi je prends la vidéo, je peux pas. C'est mal. Vas-y, fais-le, Letty. Le petit cap se brouille ses poils de chat poilu. Moi je le refais, mais sans l'écharpe. Oh, tu te trouves des gros feux au début. Quoi? Là. Arrête! Arrête, t'es trop con! Pierre-toi, tu fais chier! Ah, tiens, fou, toi. C'est bon, il s'éteint, le feu. Moi, faut que je vais me prendre talent de pompier, je prends pas feu.